Hello, hello, hello. Magandang umaga po sa ating lahat. Once again, this is your AI acronym individual. So, Kapampangan pu ing kakung sabian. Magpasalamat ku pu karetang 128 subscribers ku and keng YouTube channel ku. Keep on subscribing and hit the notification bell pu. Dakal pung, dakal pung salamat. And keng Kapampangan atin tang kasabihang ing e biasang lumawe king kayang pibatan, e ya miras king kayang puntalan. In Tagalog, ang di marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makararating sa paroroonan. So, lawen taya itang word a lumawe. Pag sinabi tamung lumawe, itang lumakad, ume malikid, ampo wa e mangalingwan. Ing buri na pung sabian is, anggang nukarin ta pu miras, o anggang nanu pa ing meging tagumpe tamu, e ta pu kakalingwan ing pibatan tamu. E ta pu sasabian ing e ku na balikan ita, no? Although neng kai ita pigkasakitan na denasan tamu, potang minasensu tamu, e ta na buring danasan pasibayu itang kasakitan a ita. Pero retang taung akayabe tamu ketang kasakitan a ita, pwede ta la pung balikan at lawen. Lalu na pu retang kalupa tang o reng kababayan tamung makipagsapalaran king aliwang bansa. At minasensu, o minangat, o kaya midinan swerte, mibagwa la king bie. Deng aliwa talagang magbalik la king karelang pibatan at manyaup la pa. Kasi, sabi na pin ning Ginu, e ka manipun kayamanan keti king yatu, manipun kang kayamanan king banua. Reng aliwa, balu dang balikdan itang deng eskwela da, di ba? Sasaup la deng karelang kamag-anak, puntalan da la retang minunang mekasaup karela, nang ila manyad lang saup. E pu marok ing anggang ala yang halaga ing utang a lub, pero e pu marok ing babalikid ka karetang taung mekasaup keka. Yapin ya pu itang kasabian, sabi da, mabiasa kang lumawe ketang kekang pibatan para mipunta ka ketang kekang paintungulan. O ita mu pu, dakal pung, dakal pung salamat. Tandanan taya pu. At aku, pagmaragul ku na Kapampangan ku. Anggang karetang vlog ku ating English, pero pagmaragul ku na Kapampangan ku. At ang e ku ikarine ing Kapampangan ku, sabian da dugung asu. E pu tutu ita. Anggang nanu ta lahi ating dugung asu. Okay? So, magandang buhay, mabuting tao. This is your AI.